Sabab meunyoe lheueh na iéleumé hana adab, nyan persis lagée hana iéleumé. Sabab meunyoe na iéleumé na adab, adab segala macam jipeureulée dalam donya nyoe. Adab untuk tingkah laku hari-hari, termasuk adab untuk geutanyoe peugah haba. Hana lé geutanyoe peugah haba persis lagée awak kamoe binéh laôt. Awak kamoe binéh laôt, óh watée jak mita eungkôt, meunyoe hana teumeunak meudua goe, tapi ka hana eungkôt. Ka? Nyan lagée nyan. Tetapi sistem ureuëng nyang ka na iéleumé hana meunan. Harus sinkron, harus beulagak, harus beusantun. Geutanyoe nyang gét taolah peugah haba, yaitu watée meurumpok cewek, nyan cukup paléng akai teuh. Asai meurumpok ureuëng inong tari, nyan tingkah laku lé ka salah, ka GR teuh, ka grogi teuh. Nyan kiban kujak keu si inong nyoe, nyoe jih kan, jih awak gampông, aneuk apa, aneuk apa Dolah jih. Ternyata ka rayeuk ka ubé raya ka tari. Óh watée takalon rab hana moh jak, tanyoe rab rubah keu jih. Nyan watée tajak dari gampông meuriyai keunoe u dayah, nyan jih mantong miyah idong. Mantong miyah idong baroe jih. Tahu-tahu óh watée jih, tahu ka tahu gampông jih ka rayeuk ka hana taturi lé. Óh watée meurumpok ukuran halo dek, ho keuneuk jak dek. Dek dah keu jih. Peugah-peugah Rahman. Abang Rahman han turi lom. Nyan kon aneuk apa Dolah sampai rumoh droeneuh. Apa lom? Aneuk apa Dolah ka? Aneuk apa Dolah lom, bèk na peugah-peugah nyoe jih malèe tu. Ka apa lom? Teuma meunyo lagèe nyan cara modern, aduh, hana kutoh mé ulèe. Ka, hana mé ulèe. Nyan cukup bahaya geutanyoe watèe tahu gampông. Sigoe-goe sagai tahu gampông adab tan. Nyan nyang cukup that bermasalah, nyang cukup that bermasalah. Nyan harus takhawatirkan lé geutanyoe, harus tacamkan lé geutanyoe dan harus tawaspadai supaya mangat bèk terulang ata-ata nyang hanjeuet meuulang dalam pandangan geutanyoe hari-hari, dalam dikeue pandangan masyarakat, terutama dikeue teungku-teungku gampông.